Dato'y narway nga Katoliko ko na apo iti Ilocos Norte nagpuyat nga nanguray iti panakapili iti Santo Papa mga idol. Okay? So inte man amen ti pakabuklan ti detalye kada iti nakamat report nang nangro na launay apo dato'y kaada ni Santo Papa baro nga Santo Papa kadigitoy nga gondaway. Inte man amen ti special report ni Idol Dennis manipod apo iti Vatican live nga mangitad kadigiti nagdumang nga update kadigitoy nga gondaway mga idol para pelang apo iti news tayo iti beneg ti international nang nangruna iti Holy See kadigitoy nga gondaway mga idol no amo tayo nga nanganan ado digiti agur uray nang nangruna launay iti biyang apo ti panagbalin wenno panang anunsyo iti Santo Papa. Exclusive report ni Idol Dennis kada tinakamat report. Idol Dennis, please come in. Ito ti nagapuyat iti panangpadpadaan iti panagluwar iti puraw nga asog iti chimney iti Vatican nga simbolo nga dan ti baro nga papa iti Rabbi Idol Bernard gabot namin dua nga black smoke iti rimwar iti may kadua nga conclave iti may katlogon daway ket puraw nga asoken iti rimwar alas 12:20 tayo iti agsapa Philippine time iti kailaing agsapa idintong ijay Vatican kat 6:20 PM iti Malenda. Naruhay dagiti nagpapalakpak gapo kada toy nakita nga signal nga dan iti baro nga Santo Papa iti simbahan Romano Katoliko babaen kini Santo Papa Cardinal Robert Prevost. Aktuban tinapulog siyam ni Prevost Idol Bernard isa kaunaan nga American Pope iti history iti simbahan Romano Katoliko. Mawagan met isuna nga Pope Leo XIV kaysa na iti may ka 267 nga Santo Papa. Ni Pope Leo ket naiyanak iti September 14, 1955 iti Chicago, Illinois. Tawan 2023 ngayon na kita natutukan na kas prefect of the Discarter of Bishops babaen iti presidente iti Pontifical Commission for Latin America. Noon primarmet iti Vatican iti kinakardinal na iti kas may ika 267 na Santo Papa iti simbahan Romano Katoliko pinili ni Pope Leo iti nagan gabot rete ket dakkel ti paka ibilangan ti history gabot iso na kaunaan nga Amerikano nga Papa iti simbahan Romano Katoliko nenak ni Pope Leo iti Chicago, Illinois iti Amerika nga madagda nga nagbasbasa ijay iti sabali nga pagilian Idol Bernard deso na ket kabarbaro nga nagatugaw iti simbahan iti nagpapuna iti Latin America nga iti agdama isunan ti baro nga Santo Papa iti simbahan Romano Katoliko. So naimas ti panagturog dahil nagururay gabot at least amudan amutayon yung sinod ti baro nga Santo Papa iti simbahan Romano Katoliko. Amen. Idol Dennis Olivio, Tatak, Aremen.